Bueno, mi gente, píllate la vaina. Un video grabado en el departamento de Antioquia le está dando la vuelta al mundo y puso a expertos en ovnis a analizar su contenido, ya que un piloto logró registrar un particular objeto. En la reproducción en cámara lenta se ve en la forma con menor definición pero clara desde este objeto y da la impresión de ser una nave espacial por su silueta ovalada. Juzguen ustedes.